халық ұшқыне хизеплі яда девишні пұлдарулық коллективізен шак яда кашнеге жылда шереплетмелі. Мұргаш районен жеш орын бұш чеваш халық культурине юры дашыне ұпраган, өзіне адаландараган пірлежу. Хизеплі яда девиш пұлныне тебір худ шереплетрывал. Аренинды шурак жүруба тажы ұшқыне пиндедығы жыр сагрунза кірмішілда ергеленне. Пиндедығы жыр тұғырғым біремішілда халық етне девишне. Ширымза күршіл құшынже ансамбль районды ялышыне зәнімінже нумай-нумай концерт сымлартына. Уяв кәжі зәміртерне. Пұлдарулы ұшқына районда ғынамар республикарада аван білейші. Вол кәші жула қтерлі уяв зәмбе фестиваль зіне құтшынза Мұргаш район етне шүлде шайрады цадырад. Инже тречеваш сенеде хыын юрит ашыбе савындарад. Шурагы жушкан Турция жержавинчир деген фестиваль зенеде худшынна. Бедем шлия еще плакалзасын, Мургаш районинчи ударул жушкан зен, шая шулья, смахран калас пузасын, ветеран зен ушкан, ветеран зен хуре, шавдери паян хыни хитре гадартыра, терля композитор зен, халых юри зен, композитор зен, юри зене юрларыш, халых юри зене де юрларыш, дарджиш темше заспа, таза юрларыш. Культуру бурнышне пыянлатма тюбех хор, юруба тажы, фольклор, эстрада ушканезем, халы ушканы яда, тепре жереплетреш. Республика Гларом Вали Елизавета Зайцева, Олег Цыпленков.